La reanimasion kardiak, li konsist an de etap. La premier, se la ventilasion artifisiel. Alor, nou bizin met nou pom de lame sur le fron, de ou trwa dwa sou le manton e nou ouver le pasaz der. Par la swit, nou pou insifle laviktim par de ventilasion artifisiel. Fode pa nou oubliye ki ant le premie e le segon, nou les enn ti moman de tan. La deziem etap konsist mintnan a trouv lapozision pou nou plas nou lame pou fer le masaz kardiak. Nou pou trouv, rod dabor le sternum, ki est l'os qui se trouve au milieu de la cage thoracique, trouv lamwatie du sternum, answit plase le talon de lame sur lamwatie du sternum, prinsipalman an evitan laparti du ba. Antrekroize lame e answit, itilizan le pwa du kor, nou pou efektie 30 konpresion kardiak a 4 a 5 santimet de konpresion. Ce cycle de 30 konpresion e de de ventilasion pou bizin kontinie ziska larive de bann medsin ou enn ekip danbilansie. Mintnan, la konpresion kardiak chez l'enfant, li konsist an touzour parey, de zes, de ventilasion artifisiel, touzour pom de lame sur le fron, monte le manton e answit pouse de insiflasion. Nous allons toujours trouver la moitié du sternum, qui veut dire la moitié de l'os qui se trouve dans la cage thoracique. Mais au lieu d'utiliser deux mains, chez l'enfant, nou pou itiliz enn sel me pou fer touzour 30 konpresion. Mo teni a presize ke lanfan, se de 1 an a 9 an. Nou get mintnan kouma nou fer reanimasion kardiak chez le nourrisson. Le nourrisson veut dire de 0 à 1 an. Alor, touzour la ventilasion artifisiel, me ki pou pratike mintnan pa par la bouche à bouche, me par le bouche à bouche nez, ki ve dir nou pou anglob le nez e la bouche du nourrisson o konple e nou pou insifle de fwa. Touzour pa oubliye, ant linsiflasion 1 e 2, nou les enn ti moman pou lexpirasion. Par la swit, nou pou trouv touzour lamwatie du sternum de lanfan e nou pou plas le de dwa selman. Mo bien presize ke pou le nourrisson, nou pou itiliz de dwa. Par la swit, nou pou fer enn konpresion kardiak touzour a la frekans de 30. Nou remarke ki le ritm est enn tipe pli akselere parski chez l'enfant, le rythme cardiaque est beaucoup plus que l'adulte, qui veut dire 100 à 120 par minute.